Abakwatwa harimo n'uwamanya Elon Emmanuel n'uwamanya hamwe n'ondijo uwamanywa Elia Santos. Abantu batekatekaho okuba batire Elia Bukinamura omutura wa Robo Kakonkoma Kigaga Southern Division Rukungiri Municipality. Nate njo kurebera tubafatira batwabato mu miteji. Ntitwetebekanise omuntu orateganise mugenzi we orarete kitayi orarete obusinge buke hagati y'abantu. Ntujya kumukwata ntumunana kuko amateka garagara. Polisi nibagira ngu batebekanise okureba ngu abantu barindwa munonga ombwire bw'akaruru. Hina bari kugambwa kuba batirwe batshobora mbera eibarumu no kubatirwe enkoni. So basize kunkwata bantera banyahawe isimu banyahawe ikimu cyo n'ikingiri nyine bantwara banteka umuvani yawe ya white bagumiza mu bantwara banteka mu office yabo makagati mukundi umukingi nabasa kwatakingwa umusigazo muri kweto Martin kandi ari facilitating tumukunde kam na nabandi bagenzi be yabo ntarabaze kumanya bakanka mukaga bandi atakinga bantera bankora kubi bante bakejunisa emiso na nebindi bikwato nkaza batuni bankora kubi munonga yuko kumukundeba ni kwendi. Hariho abari kugira ngu kampu ya General Henry Tumukunde nibo bari kutera abantu konga tugambireho narukurura ebyo kwerinda omukampeji kandi nagira ngu nibabasabaho amatugembuzi okubari isengwe. Ngwabo bariyo bagira ngu General Tumukunde umanya ngo ayire timu mamwe batera abantu umanya bihirwa kugamba tamazima. Take it from me, General Tumukunde n'omuntu w'obusinge nicho yarwaniriye n'obusinge akasiga hemero moye akasiga hebya binabasa gukora byona akasa kurwanira n'obusinge. Gasha kwa Dan basibye.